Guys, lebat sekali pada hari ini saya berada di Tionsom air terjun. Memang terbaik tempatnya guys. Hari ini guys saya berada di Tionsom, Kota Kinabalu, Inanam. Dimana sekejap lagi saya akan mandi. Air terjun yang pandai terjun guys. Apapun guys, follow video ini, ikut sampai habis guys. Ini adalah rekan-rekan saya guys. Jangan lupa subscribe guys. Subscribe. Oke. Beginilah guys perjalanan kita ke air terjun Inanam. Suasana yang begitu meriah. Wow. Di ba ako nabot na nila?
Ano ba kayo? Galang gila. Galang gila, bro. Guys! Guys, jangan lupa guys, subscribe guys! Subscribe guys! Like, kongsi! Kongsi guys!